Sei libero comunque di poter Sì, questo era il primo. Dopo lo faccio. strada, però ti pol sbaliar.